Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. MLA ka Sohra constituency uba Gavin M. Mynsiem da ka bapunpaw ka jingay kublay ye kinong tray Asha bat ki Anganwadi ulaong baki day ki botlum jong katanat ka kot ka khia bat ki day ki badon ye ka Mynsiem yaisha ban pendep hok yela ka kamram bala benchet haki habakran na ka jingilang ay jingkershan bat ay Mynsiem ye ki nong tray Asha bat ki Anganwadi ki baday na ki health center bat ki ICDS center baper ka Sohra constituency haga arpusaw tarik upnay jiliw arajar arpuway hamaw kedong ula penpaw ye ka jing sngo kemen baki nong tray Asha kila weng ye ka jing ye ki klembu upor jongki hadin ka jing ye mir jingmut bat ka sorkar haga arpulay tarik upnay jiliw arajar arpuway Kiwai kibele dan lang ki kentup ya u video ka khat arsnong light kro block uba piten song ubala penya je ka jingyalang ka kong J umdor video ka shela bholaganj block Dr. K Kharnayor Dr. in charge Sohra CHC Dr. R Kindia Dr. in charge Swear PHC uba walambok nongrum sordar ka maukdok lembat ki nongmi khamat ne ki nong tray Asha bat ki Anganwadi Pau kendia ya kajeng trekam kajengi ki Asha. Nagalian jengi ki Asha ni labu urut ini ikenja jingtho iba kendia saya meli jengi. Ba nyimpen pau ya kajeng sngongu kajengi ki Asha ya kajeng yaraplen kajeng irut habakum kani kapor. Dan kuli ya ka kumakalom How MLA Sohra constituency subject jingterpat bantau lat lem nakabenta jengi ki Asha sa nakaliang jengi ki Asha ki bahag ko kakhagar snong latkro Sohra block Sohra constituency yai kuble shibun AAP namar ka jingla kloi jongki banedon ringkat lem barni ha kabakum kani kapor ban kenir ya lakati jong ka jingiram ha ka bedai batni ki Asha sarang bagani ka jingtho ni kwa angu akhmat ka burong kasbun jongki nalor bai kilai rap lem hagani ka por ni da terpat smuret ya ki ban ya kranlem ya ki bor ki bahlor ha ka bedai bat ki mat ki baharom Tamat kebeningkong na kebenta berpenio testa ya kejingsil kebaman launa. Henta kamat kabahar ban kham kentiu lem ya kejingsil kabangi tuyo ar hajar tikam. Henta kebenta kabalan ban yarap lem ban penio ikilan jong kejinyada ha Agung kani kapor jaga klam COVID-19 natakiwe pat kijimpang kum kijimpang TB bar kiwe papin penyo lem yangi ya ki PPE mask gloves bar kiwe de kum si benta banyeda na kite kijimpang kini sa kilong himat kibar bu Ahmad Jambi akan kapor और उनकी आशा इसको कुंभा की डॉक्टर की ब्लड ग्रेन सकमत निदे की फ्रंट लाइन्स वर्कर तथा कदे के जिंगशिशा नि इसको थो नमर हसनो हथाव नि हापनी हकमत wat ki ramba hsno ru abadon kinu ki kam hak bade ri khamtam baruni barkani ke jimpang klam COVID-19 nilong iba hakmat bani trailang tekum balapan snow de kini ki doktor mene ki belakran hakmat ki daam bagi ki Asha ki Anganwadi nilong idai kita ki jingkir bak idai ru ki botlum jong kakot kakya nakabenta ka shnong katha tesar nakarpa hakmat jongki nakaliang jongki ki Asha namala dagin ken ya kani ka jingsi ka baat hajar shibnai nadagin ken
point something. Haka shisni. Tengi snow to. Ba ni kum kipur lom yang sakdia. Lada kajing siu kajongi kalong kumni. Tengah kerpan balada kedia ubur lom. Kalau long leno yang kita khotmet baru kawin ngin sakalon. Dewi kata nama kata ngakerpat yang kisah baphendra lam sikipor di bahalor ban kentil lem ya gani kecingsil na kahar haja om tanya i MLA jongi hindrai ya kini ki video mo ki badai ha blog bakendra banyak keren lem na kabenta jongi ki Asha nama kajing trai ke jongi ladangin dia tu detail ande kan lakme nama kiori ni kumbala kumpang yang akan mati benih dan kafir dan kasmi nak minta kajing tray ke jemi ni hapet bentur wala nisha angkran dan lu kampher teng ni jauh ma ijinyo ibaret bat kajing syakren ben ha kinong song lu kadoni nak yang jangka serta hakabede bakani ka kelam COVID-19 ke bawah, te konsep modern sisa kata kacing jarak dan kata kacing seal, mau kalau ekstra ini, antara ini antara mon sungha, ini panjara, nanti kata kacing kathau, bagi dia bermanra ya kata kacing kia kacing kathau, ini panjara teristong, nama bagi lagi kinong tek lagi belum ikna, dan nanti balik. Tengkai kuno bagi nyale bagi nyada na benta canggih ni bagi terisitom bagi pensuku kung lagi ni kipol ni benta tenteng bagi lek yang membisit ni sanjinge tenteng ni kran lagi tiang di bawah wat haji itu kilomi yang tenteng nama batenteng ni dan kilomi yang di beratian aduh pada ta bantang banjang kimlo teh habang ilai hayin jengbiru ni habang cuyen kang Najngan ni haba ni kan masih silok ni haba pensucu gigi kumno begini ni dan rat yang ada di Jepang ngasung dalam cibun di Jepang ke di doktor dari keren di dulu la pensau semua ni bagi di mana Mynsiem yaki nong song di joni mo kumno begini yo yang tak kenyada kenapa di mana di Jepang dari tahu kata ni kenyada apa nyela yang tahu vaksin nyela ken nama ni kama ndai la ni kum kinong trek la dang imla ban sutu yaki te kumno ki to ki ba hasno kinle namar bala dang ni inchu yaki fide bani la injek la dang khandar kata ka sutu yaki kinong trek namar kitir godsen kadai kum ki ok moy blai kran chakman abagi ui ki social media ki ba penting pensengit te kim kuat tentang ikran ben te haba mangi nilai ban bisit yaki lu tentang kim shi biasa namar ki om ba ada yang ketonong, ada yang keseniu, ada yang lain tu nilaban lengkunta, nilaban yopang, nilaban banjang di kutai. Tedeng nak kata ada logi, apa nilai ni hal tersentuh yaki. Wat ada ni sakran ni apa ni tentang baru, pamlihat. Yen semua nilai nama bagi tray yang eke ban bahang, ban marah yang jemput jikia hasno mahal. Ngai kublai kerpang, yaki Asha pada Anganwadi. Yoi hari ini berai ladan katu kali tadi Islam hapo kani Sohra konsumsi kembali ke jom hapungnya yoi lami ki positive cases hari ini sini por pemerintah ke bahas patam ki cases hapo kani Sohra konsumsi ke jom Andrei niso depan ai ke burung ke kerpang yaki Asha seperti Anganwadi Kibopet yang kini Islam habalami kini positive cases. Kala Tom Shisha, kini Rai Raida, Klam Pynshlur yang kini laca. Kalau kalian berjumpa, suruh ai burung kerbau yang baby yang kini teri Mynsiem berjumpa. Orang tadi ke Shisha, kumpulan snow nak kalian jom tinang keren nak kalian jom ki Asha. Para yang di Anganwadi, ai kajing kret, pengisngap ya kajing dawa, pengisngap ya kajing kerso kejongki, kadai kabadan nangren, penahai kulit kerpan yaki, kamar henin nilai
bagi dapat sange ya ka strike nama brush kata begini laisni sausni blader kila strike na kalian ke jong de kamle ke kam ke basu makum itu ki Asha ki Anganwadi ni zotu ki long shisha ki bolum na ganta katana tu koi ke sia makum batai ne na kalian jong doktor ki khane ki long shisha kata jinking happening ki health system ki jongi ban kishnam ki botera lara kistra kumki Asha kano kanwandra ke jinge bangin trai bantelur nagbenta ki kam ki botera ke nagbenta kabahakamian hati enam kesalahan amal iso to hi kana no kam iran kam ia kam mesti jongi jintre lara kamdan ke jintre nadu ki bahalon hadu ki bahapon kamne kabasur ban pentelun yaki kam ki bokero yo i kan ko jinsan jinsan khamtam hagapo jonu kyang jingpang covid-19 kamne kabasur kanrai ni yo i shisha ya jintre ke jongki kum ki Asha kum ki Anganwadi daya tre na ko to por sa ko ipa ban persang ban tre nagbenta kabahar kalian haka imna kasalah tohoi habangi yoi habangi pet yaga jinio ka jongki kum ki Asha kum ki Anganwadi habangi yoi ka kum ki reports yoi ba ka jinio kabalet hadu ka data kabamnya hapshu kan nujon pada jintrai ka jongki Henry nagalian ka jongi barok ka kibadang komunikasi ya for pemerintah misal ai ku play kerpang ai ka buram ka bakerpang ki weti bawala ka jinyo ka jongi ka baret Henry laya trai na ka we ka por ka we pa met bat Mynsiem nomor balen ka kidan ya ka jingkit kri kidan ya ka jinanur bantrai bha naga benta ka bahagamia naga benta ka jingsonsna naga benta ka betlabia haka imnam kasalan kakalangan nagalang jama sama ada buram ka bakerpang ki beti ba ya jintre ka jongki oi nagalang jama ko nang nikmat baide bagi jingterso ki jongki ilong sisha pada nonglem haru data nagalang jama ko nang nikmat ngan persang kepala kan penso ya kani ka jingterso nagalang jongki sa ka sorka khna bangena banwa kilat telengi komno ban perkhat lambu naga benta ka jingbe jingdiang ka jongki kom ki front minus hakane ka jingele ka jongi persha uni uknya jingpang covid-19 nagalang ka jong ngar nong mat persang banwa kilat telengi persang mengekren bagi health minister chief minister berkumtatar persang berpen ba tambangin perkhat naga benta ki palga ki jongi hengi haperkhat naga benta ka jongki kom kita ki batre naga benta ka imna salam ki barokai namang next time ni boblehi undan rengka ki baki webi ben ungker ku kerhai nasalenda markamang ijo Mynsiem mengidam ya Mynsiem bersyakri para Mynsiem beri kalau kubur syakri yang beri ini untuk kerhu kerhai ya ki beti kerhu nasalenden pokna kieu na kowe kopor sa kowe pat jinong ki kajongki kaba mana kasih maso Mynsiem ya kan kabu all itu bapide kita ki grassroots workers kumpulan batai nagalang jadi nongkren hine sakman kamne kajingit le kabasut kamram gajong ki bagi tray syamanan pun kita di grassroots workers kamne terkam kabasut ngajiong bagi officers ki jongit wali ki video komta ter ka theory but practical kai bagi subatai nagi mi terekam di jong theoretically kalam kabasut
Henry practically ban implement ane ban pentrai kam ya kita kijing temu na kalian jong sarkar hamadan kam de kam kabasa nuksa habang ipek wat ya kini ka vaccination drive bana kalian jong sarkar na kawe kapor sa kawe pat ka jukentu ya kipai ba pani syakmat ban ai ya kani katika kum kalan jingela Nyo so na kalian jong doktor India kene bahapo kani kalai problem ke jongi ke achievement ke batang hasan 100% pengisap kepada long rich apa idon kam ban kiri kani achievement ni so tu pada kalian jong sarkar jela na katai ga mitrai kam jongi her sarkar ko bero ke kijuken tujur ya ki doktor ki KNM ya ki Asha sebagai Anganwadi Pynshlur ya ki pai ba jongi ba mi syakmat na benta bagian ai ya kani ka vaccination ki anur ya kata ka percentage of achievement ka ba wa le se kata ka achievement how ni bana minta 100 na next step bana kalian de jongi ni yo i ba sisin pelatur hi syamadan kamne ka kam besuk Pynshlur tu ya kipai dah kicau. Kada sempur halu kada mana jurong ukam start upai ba jong. Balik jurong kunta namara kiba bun ba kijing kali kiba nakawai ngapol sa kawai pa kijung kali pada kalian menjadi kami ke besuk penjumpa. Barang yes kem ditang na kalian menjadi health professionals ani technical kiba la menjumpa yang kita kijing kali kebau pai ba ujuk kali nakawai kapol sa kawai pa. Henry masuk Mynsiem bawatlah ke jingtrai ke jongki samadan kum kita ki grassroots workers kum ki Asha pada Anganwadi kalong kabar hadu kata Henry hidan ya kata ke Mynsiem jong jingesha panang yang kintu ya pi we bokna ya beteng ya kan ke Mynsiem jong jingesha ublehi unang ai bore pi unang ai ya ka bor jong jing start jing sampha bak nama menteri bah nak kawai kapor sa kawai pa nagabenta kabahag niya hakim na masalah jongi barakoy mangaso Mynsiem ya kani kalando batkit tujur ya ki kung kita ke frontliners amal hagin kita ya keladan kawai ka report po siyang bangayo iba dambon na play ke frontliners hapo kani ka konstruksi ka bai ke jongi ki Mynsiem ya kalat jingada ane ketika asalun tentu jor yapi naman niso tu baki kum ki Asha kum ki Anganwadi filong ki bahakmat ani filong ki nuksa hapo ki shnong ki bokeroke babo na pren ki paiba ki penshaki na gabenta ki kam ki bokero yapi ki Asha ki Anganwadi ki nong alam shnong asalun ki jor bokin mi shakmat bokin ai ya kani ketika kabalong kum kala jingada om tang ya lagi Henry nagabenta ki bahayang masa nagabenta ki marjan marpa pan nagabenta ka imnang kasalang ki barakoy Ani ko ating